Laptop Asus A42F yang biasa gua pakai sehari-hari buat kerja, performanya udah parah banget bro. Sering ngehang, nonton video sering stuck sendiri, harus nunggu beberapa saat baru dia jalan kembali. Apalagi buat dipakai ngedit, browsing, multitasking, sampai ngetik-ngetik di office pun kadang udah gak nyaman banget bro. Udah gak enak banget deh pokoknya. Gua gak install game apapun sih sebenarnya, karena gua tahu laptop ini bakal ngambek pas gua mainin game. Apalagi game-game berat. Ternyata pas gue cek di harddisk Sentinel, health-nya udah 25%, udah parah banget kan. Nah makanya gue ada niatan buat ganti HDD. Mudah-mudahan pas gue ganti masalah-masalah tadi bisa teratasi. Gue beli dari salah satu all-shop dengan harga 555.000 saja untuk kapasitas 240 GB ya. Untuk kapasitas 120 GB di kisaran harga 360.000 sampai 385.000, tergantung tokonya sih. Biasanya tiap toko harganya bervariatif. Nah, bagi yang belum tahu apa itu SSD, gue akan sedikit jelasin. Sebenarnya video ini khusus buat pemula aja ya, bro. SSD singkatan dari Solid State Drive, merupakan tempat penyimpanan data yang memiliki cara kerja yang sangat berbeda dengan HDD. Penjelasan singkatnya, SSD di dalamnya hanya terdapat chip memori yang biasa kita temukan di flash disk, sehingga SSD tidak memiliki bagian yang bergerak dan tidak seperti HDD yang di dalamnya bergerak. Untuk kelebihan SSD, yang pertama, tidak ada bagian yang bergerak. Apapun perangkat yang kamu gunakan, perangkat tidak bergerak cenderung memiliki masa pakai yang lebih lama dibandingkan dengan perangkat yang memiliki komponen bergerak, karena komponen yang bergerak selalu memiliki masa pakai. Yang kedua, dari segi kecepatan, SSD bisa membaca dan menulis jauh lebih cepat dibandingkan HDD. Karena tidak ada komponen yang bergerak, SSD juga lebih hemat daya sehingga sangat cocok digunakan untuk laptop kamu. Karena hemat daya, tentu suhu yang dikeluarkan juga rendah. Yang ketiga, bentuk yang lebih kecil dan ringan. SSD lebih ringan dibandingkan dengan HDD, bahkan SSD tersedia dengan bentuk yang sangat kecil dan tipis. Dengan adanya SSD, para pembuat laptop dapat membuat laptop super tipis dengan daya tahan baterai yang lebih lama. Selain punya kelebihan, SSD juga punya kekurangan loh. Yang pertama, lebih mahal daripada HDD. Untuk saat ini memang harga HDD jauh lebih murah dibandingkan SSD jika kamu kalkulasi per GB. Saat ini HDD dengan kapasitas 1 TB bisa kamu beli dengan harga 1 juta rupiah saja. Sedangkan 1 TB SSD sangatlah mahal dan bisa mencapai 3 kali lipat dari HDD. Namun hal ini terjadi karena masih sedikit yang menggunakan SSD, dan semakin lama harga SSD sudah mulai turun dari tahun ke tahun dengan banyaknya permintaan. Kekurangan yang kedua, kapasitas yang kurang besar. Kapasitas HDD maksimal yang bisa kamu beli saat ini bisa mencapai 80 TB dalam satu HDD. Hal ini belum bisa dicapai oleh SSD. SSD yang termurah sekalipun saat ini adalah 120 GB, dan HDD saat ini minimal memiliki kapasitas 500 GB. Kapasitas SSD saat ini yang mungkin bisa kita beli adalah maksimal 4 TB. Itu pun juga dengan harga yang sangat mahal bro.
Oke, nah itu dia sedikit penjelasan tentang SSD beserta kelebihan dan kekurangannya. Sekarang gue akan pasang SSD di laptop, tepatnya di laptop Asus A42F. Silahkan simak videonya.
Setelah SSD dipasang dan proses instalasi Windows, gue akan kasih lihat proses kecepatan booting sebelum dipasang SSD dan setelah dipasang SSD. Nah, kali ini gue baru bisa tunjukin tes kecepatan bootingnya saja bro. Nanti insya Allah di video selanjutnya gue akan tes juga performa yang lainnya. Nanti gue akan coba install beberapa game, apakah performa gamenya lebih baik setelah dipasang SSD atau enggak. Makasih sudah nonton, sampai ketemu di video selanjutnya. See you.